Abangke alanglitum abangke meeting ta nangdunthu abang ave. Council atum ke. Halaso arni he. Meeting ta nangdunde lapen memorandum pidam chit ta Narendra Modi Prime Minister aphansi pidam. Amit Shah aphansi pidam. Are Prime Minister and Amit Shah, there is nothing to do with the delimitation. Election Commission atum akam ke lake ante. Election Commission atum si bang, konat anat si a-seat ke curve nangji ma, konat an a-seat si population kethanji ma lake bang latum akam mati di. Seta alanglitum abangke meeting nangdunde pin atum si aning karong. Lake nelitum ke alanglitum aphansi kangnek thu kangtung. Seat delimitation. La seat delimitation a-meeting nelitum Guwahati attend dunlo. Nelitum APHLC atum attend dunlo lapen Hotel Radisson. Hotel Radisson Blu alongsi Election Commission atum pen vanglo. Hadak nelitum attend dunlo lapen APHLC atum kadokave East West Karbi Anglong ke MLA a-seat 11 do nangji pusi nelitum hadak pudunlo, kekomnei seta. Lapen West Karbi Anglong sonson ke MLA seat kethom nangji komnei seta pusi nelitum hadak ketok pensi pajirdunlo. Non ta memorandum ta do nelitum along, nangtum anta lang tame. Lapen laso ateng pensi nelitum hadak pudun pensi dak a-seat abangke isi an ke dak nangbatlo West abangke. Seta hapu East anat abangke itum non abangke delimitation ateng pen itum thekdun longledetlo. Lasi dak nelitum puji abangke alanglitum abangke meeting ta nangdunthu abang ave. Council atum ke. Halaso arni he. Meeting ta nangdunde lapen memorandum pidam chit ta Narendra Modi Prime Minister aphansi pidam. Amit Shah aphansi pidam. Are Prime Minister and Amit Shah, there is nothing to do with the delimitation. Election Commission atum akam ke lake ante. Election Commission atum si bang, konat anat si a-seat ke curve nangji ma, konat an a-seat si population kethanji ma lake bang latum akam mati di. Seta alanglitum abangke meeting nangdunde pin atum si aning karong. Lapen CEM Tuliram Ronghang amat tame neli ingno. Lapen alangli Team Karbi Anglong a-member atum angno tame lake ningje. Je MLA seat ke elong ta batbe pu neliphan nangpu. Non nangtum angno si thandet pa ha. Lapen batbe pusi alangli pulo, lapen meeting amat ta APHLC atum si dunchot, nelitum dunde pusi alangli chipulo. Lapen a-seat kebat news along theklonglo ma alangtum bom bang bom rong bang lake. Ingnek si ingnek chumemelo. Nelitum APHLC atum dunlo, memorandum pidunlo, laso ateng pen un-an ke seat kepabatji aphan bor-ilo, seta West aphan kethom a-seat along hini an ke nelitum vanlo pusi nelitum chipulo la, lain lo.